Саламаш кхойкхийта. Иштта ганехь, гаргахь, кхечу махкашкахь, кху меттигашкахь, хӀара санна йолуш йолчу мажлисехь, халкъ гулделлачу меттигехь, шайгара «Ассаламу Ӏалайкум» алий, салам-маршалла, доӀа-весет ала бахана меттигаш дукханнехьа ю шуна вайн. Вайга баханарш, ассаламу Ӏалайкум алий, салам-маршалла, доӀа-весет ала бахана. Ва Ӏалайкум салам! Делера салам-маршалла хуьлда Делан элчанна, устазашна, авлияашна, баккхийчу кубараашна, ажмаӀин, массо а бусулба нахана. ХӀокхул тӀаьхьа йолчу заманна далан там болчу меттиге, ассаламу Ӏалайкум алий, салам-маршалла, доӀа-весет ала, дислохь декхар а дац. ИншаАллахӀ. Хилла волу тхан Дела, тхо гӀелачул гӀела, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапхой ду хьуна тхо. Арахула лелачун некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхиадехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог дахначу диканах дуьненна, къематденна тхо хӀоттахь. Элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна, къематденна тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттам долу рицкъ дуьнен чохь тхан кара ма даийтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна каа ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовзо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. Таваккалту ӀалаллахӀ! Таваккалту ӀалаллахӀ! Таваккалту ӀалаллахӀ! Тахана хӀокху дуьненна, кхана къематденна тхан болх, амалат, Дела, оха хьоьга дали. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. БисмиллахӀиррахьманиррахьим. Раббана ла тузигъ къулубана баӀда из хӀадайтана ва хӀаб лана мин ладунка рахьматан. Амин, амин.